come inside. Oga landlord. Hi. Good afternoon. Wow. Good afternoon o. Oh, no, good afternoon. We say that we should come and check on you to know whether you are now getting better. But it looks like you are still very, very sick o. Unu do well o, thank you. I dey sick. Even na now doctor comot from here. He don nyokopus me all round and he talk say he no see anything. And I fit no survive this sickness. Ha! So you mean say doctor don confirm am say you go mud? Oh, you? Yes. And as I no get wife or children to take care of me, the condition come dey worse. Hey, yeah, sorry o. Unu thank, but I dey hungry. Unu fit help me buy food? Why not? I will help you to buy the food. Thank you. Hey, ewo ni o. Hey. Aban, abeg, make you help me buy three fufu with meat, beef meat with the four pomo. Oga landlord, you fit still chop fufu and pomo for this your condition? Eh, what is wrong with you now? He said that that is what he wants to eat. Let us go and buy it for him now. Okay, we dey come. Hey, we are coming, Joe. Come before I die, abeg. Make Sorry, I chop. Landlord. What happened now? Why are you pushing me like a goat now? See, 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 Akpan, we don hammer. God don answer our prayer o. Shey you have started again that you will start to say rubbish. Guy, as landlord no get wife and children so, and the family don abandon am because of his stinginess, you know say if he die, na me and you go inherit this compound. I know now. I know that it is rubbish that you want to say. Guy, no be rubbish o. You no hear am when landlord talk say doctor don confirm am say he go soon die. Wetin me and you need to do now na to fast forward the death, make e happen quick quick. Oroma, you want to kill landlord? No be kill now. So he go soon die. We want your assistant. Once he die, we sell this compound and we discharge even before him family member go know we don run far. Oroma, me, I'm scared o. You don start o. You don start with this I'm scared o. I'm scared o. You feel say to make money easy? All these big men wey dey say wey dey drive jeep, the big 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 houses, you feel say na easy thing? See, make I tell you, money now na lie your belle e dey. Dem dey shook hand put collect am. So how are we now going to kill landlord? Very good. Give me that money wey he give you, make you take go arrange food for am. Me, I go arrange the food, buy poison, put inside, he go chop am, he die. We sell the house, we discharge. As I dey go now sef, I go find buyer for the house. Bring am fast. I dey come. We don hammer. Tell you go blow this year. See am now, eh? See am? Once we put am finish now, him chop am, e don finish. But Oroma, where did you see poison? Why you kind more question you dey ask? But it is small that you should put o. Which small? I go put everything so that you go quick die. Person wan make you die quick quick. Then we go write this house is for sale. You dey talk of say make I put small. Okay. Mix am, mix am, mix am together. Make the meat, make you touch the meat to mix am well. Make e enter the meat. I'm mixing it very well. Wetin you just do so? You lick your finger. Yes na, the soup is sweet o. Hey! Food wey I just put poison. Hey! See am? Yeah, sorry o. Because you see, na only me go sell the house, enjoy the money alone, because as you dey now, you don rest in peace o. Erima, let us go to hospital. Let us go to hospital, Erima. You and who? You and who wan go hospital? You say na the poison wey dey kill me na. Na me say make you chop am. Me as I dey here now, dey think of how I wan take carry this phone go give landlord make e chop, make e die, make I sell compound. You dey tell me say make we come go hospital. Erima, I will not die alone o. I'm telling you, I will not go alone o. Na me say make you lick am. I will not go alone o. Wetin you wan come do? You wait now, you will see now. I will come.